Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went i tikkelt nniḍen ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt isem n JSK, tadwilt Micro Ouvert i d-yuɣalen ass-akini 25 yebrir 2019, anda ad d-nesqerdec kra n tlufa, ad d-nawi isallen ɣef wayen d-iḍerrun dakini di temdint n Tizi Wezzu, u diɣenni ad d-nawi ɣef wayen i twalam, ula d kunwi tzemrem ad d-tessiwlem, ad d-tekkim di tedwilt-akini s ttawil n Viber, ad d-tessiwlem ar 07 72 13 88 88, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ akka ɣef teɣzi n tsaɛet, ma yebɣa Rebbi, ad awen-id-nqeddem yiwen wahil lɛali, ahil ara tafem deg-s lfayda, ama s isallen, ama ɣef wayen nniḍen i d-nhegga i wass-akini. Ihi, ass-akini, mebla ccek, lwelha teqqel-d ɣer tikli i ɣur d-tessawel tnemhalt n la JSK ɣef uqerruy-is, Crif Mellal, akken ad d-tili tikli-akini di temdint n Tizi Wezzu, d ayen i d-yellan, akka d-tettwalim di ttṣawra-akini, anda amezwaru terbaɛt n ddabex uḍar i yilemẓiyen n Leqbayel neɣ aselway-ines Mass Crif Mellal, yekka-d ula d netta, bien sûr, di tikli-akini i d-yellan di temdint n Tizi Wezzu, d tikli i d-yellan, i d-yebdan zdat tesdawit neɣ i tewwurt tesdawit n Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Wezzu, di tama n Ḥesnawa neɣ le campus n Ḥesnawa. Syinna, wid i d-yekkan, akka d-tettwalim i ttṣawra-akini i d-nxeyyer, syinna akka dɣa zdat tesdawit, syinna ulin-d ar d asawen armi d tamdint, wwin abrid la cour, anda ṭṭalaben akken Mass Isɛed Rebrab i teṭṭef teɣdemt ar lḥebs n leɛḍil, neɣ la justice ters-it di lḥebs n leɛḍil ɣef leqdic-ines, ṭṭalaben akken ad as-id-serrḥen, wid i d-yekkan di tikli-akini i d-yellan i temdint n Tizi Wezzu. Ihi, tikli tɛedda akken iwata, akken t-neẓra nekni, akken t-nesla nekni, d taselmit, akken ttilint akk tikliwin dakini di temdint n Tizi Wezzu, iɛedda kullec akken iwata. Tura, ɛla kulli ḥal, ar zdat ad nwali d acu ara d-yilin, xas akkenni timsal am tikini, imi ara awḍent la justice, la justice elle est indépendante, ma teṭṭef kra ɣef Mass Isɛed Rebrab, mebla ccek ad tkemmel, ad teḥbes, ma ur teṭṭif ara, ad iɛeddi di ccṛeɛ, dinna ara d-ibin kullec. D acu kan, la présomption d'innocence ilaq ad tt-respektin di kul mkan, akken i nwala kra n ttṣawar di kra n tilivizyuwat, nekk personnellement ur tent-neqbil ara akkenni, anda akken yebɣu yili yiwen, mačči ḥaca kan Mass Rebrab, ur ilaq ara aṣewwer-nni, ama d zdat le fourgon cellulaire, et cetera. Ur ilaq ara ad d-yili akkenni, xas nekni d les journalistes, mais d acu lfayda deg-s? Ur telli ara lfayda i lɣaci ad ṭṭfen imḍebber akkenni, neɣ akken yebɣu yili lḥal, même un citoyen ordinaire ad t-id-ṭṭfeḍ akkenni, umbeɛd netta ad yeffeɣ ur yexdim walu, ayenni ur ilaq ara. D ayfi la présomption d'innocence tuqem. D acu, melmi yettwaḥkem, melmi c'est définitif, melmi dinna à la rigueur nezmer ad as-nini tzemreḍ ad d-teṭṭfeḍ ttṣawra am tidak-nni, surtout imḍebbren imeqqranen i yuli ccan-nsen, xedmen ṛṛay-nsen, dinna c'est normal bac ad tili lfayda-s, c'est un exemple, c'est un exemple i la société bac imdanen ad leḥḥun deg ubrid. Mais ɛna uqbel ayakini, donc c'est une présentation berk ar tribunal, amer d lebɣi ur d-yettili ara aya. D acu, wagi d ṛṛay-iw, ṛṛay n wiyiḍ ur ẓriɣ ara amek i ttxemmimen i temsal am tikini, amek i ttwalin timsal am tikini. Ihi d wagi d lexbar, yeɛni, amezwaru i ufi i d-newwi akkagi ass-akini n wass n 25 yebrir 2019, ass-akini tadwilt-nneɣ le plus important d wakini, donc ur ẓriɣ ara, tura ttwaliɣ daki, ttwaliɣ i le chat akini, yella Mass Ḥemza Mesdur, yenna-d le projet de l'Algérie avant le projet de la JSK. D awal lɛali, ɛla kulli ḥal, une fois le système tombe, tout va se régler. Donc tanemmirt-ik, yenna-d Mass Ḥemza Mesdur, yenna-d yeɛni, attention à la division, notre problème, c'est le système. D awal lɛali, wufqeɣ-k, yakini le projet de l'Algérie avant le projet de la JSK. Tout à fait d'accord, a Mass Ḥemza Mesdur, i d-yettreagin le top chat-ina, ula d kunwi tzemrem ad d-tarum ma tebɣam ad tceyyɛem un message particulier, ad t-id-nesɛeddi, ad t-id-nesɛeddi. Ihi d wakini i d lexbar essentiel i bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ. Tura, ma tebɣam ad nɛeddi ɣer kra isallen sya u sya i d-ḥawceɣ ass-akini, imahat ad ten-id-nawi fell-asen ula d wikini. Ladɣa ɣef wayen d-iḍran dagi i temdint n Tizi Uzzu, akked yeɛni kra n lexbarat pratique ɣef temdint n Tizi Uzzu. Ad nuɣal ar lexbar akini wis sin i bɣiɣ i t-id-placer en deuxième position, imahat d tamɣart akini lbaraka i d-tettwalim dakini, qqaren-as Nna Faṭima Xewwas, veuve Cakur, taddart Iɣil Buccen, commune d'Ayt Ɛisa Mimun, tama n At Wagnun, takini ad tili d nettat i d tameqqrant di leɛmer-is di lwilaya n Tizi Uzzu, imi tessaweḍ azal 117 iseggasen di leɛmer-is, ad iṭwel Rebbi leɛmer-is kter n waya, ɛla ḥsab asali-agi i d-yeffɣen ladɣa di Radio Tizi Uzzu, teqqar d akkenni belli tesɛa azal n 40 les petits-fils, yeɛni arraw n warraw, arraw n warraw, waḥed n 40 yemdanen, voilà, ar ɣur-s i d-kkan akkagi, wa yettaǧǧa-d wa, voilà, u mazal-itt elle est consciente, autonome, thedder, ur tesɛi ara lehlakat, ad tt-yesdum Rebbi fell-as. Donc massa-akini Nna Faṭima Xewwas, rran-as tajmilt ass-akini di la direction neɣ i tnemhalt n l'action sociale, la DAS, n lwilaya n Tizi Uzzu. Nettmenni-as teɣzi n leɛmer i Nna Faṭima Xewwas, akka ihi i wen-id-nniɣ, deuxième information i d-uxma. Tura ad nuɣal ar les annonces, balak l'annonce akini tesɛa azal-is, d tadukla tawacult tegrawliwt n la wilaya n Tizi Uzzu, ara d-iheggin asmekti useggas wis 39 tefsut imaziɣen, neɣ le printemps berbère, ad d-theggi yiwen n colloque umi tsemma rétrospective, perspective du mouvement culturel berbère, akka d-tettwalim dakini. Donc aṭas ara d-yekkin deg-s, gar-asen Mass Lunas Mulud, Ṭari Ɛaziz, Cemmax Saɛid, Ɛeccab Remḍan, Aḥmed Zayed Yidir, Massa Aḥmed Zayed Malika, Usalem Muḥend Waɛmer, Aknin Ɛrab, Bumeddin Ḥemmu, Ḥabib Yusef, Ṣaḥib Ḥakim. Ayagini akk ad d-yili deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Uzzu, ass n 27 akk d wass 28 yebrir akini, ɣef 9 d asawen. Donc, le public, neɣ imdanen, wid yebɣan ad ḥeḍren, tiwaculin, imeɣnasen yewwḍen leɛfu Rebbi, les associations culturelles, akked les militants, neɣ imeɣnasen anda ma llan, atan ssufɣen-asen-id tinubga akken ad d-rzun d inebgawen ɣer la cérémonie-akini ara d-yilin dihina. Donc, c'est un colloque, donc, un colloque iwumi semman Rétrospective et perspective du mouvement culturel berbère. Voilà, ma tebɣam ad d-twalim d acu ara d-yeḍrun akka, ihi, ass n 27, 28, colloque-akini, i 9 d asawen, tzemrem ad terzum ɣer dakini. Nettkemmil s kra n yisallen sya u sya, dɣa wakini d wid, d imeɣnasen imezwura yettwaṭṭfen ɣer lḥebs n Lambèse, asmi sen-id-serrḥen, ruḥen-d ar Iɛekkuren, ṭṭfen-d tteswira-yakini, c'est une photo historique i d-nufa di internet, bḍan-tt-id, mi sen-id-serrḥen, mlalen-d akkit deg umkan akini bac ad ssefsin cwiya ɣef yiman-nsen. Ur neẓri ara d acu i xedmen akkit, ma yella wi yellan gar-asen umbeɛd, ma yezmer, ma yebɣa ad aɣ-id-yessiwel neɣ ad aɣ-id-yini ma yecfa ɣef la photo-yakini, ɣef tegnit-akini, anda sen-id-ṭṭfen tteswira-yakini. Donc, nettkemmil, ad nɛeddi tura, wakini, l'association Tazekka Salḥi 2. Donc, nufa-d l'annonce-agi-nsen, c'est un avis aux acquéreurs de logement. Anda ttxebbiren akk les acquéreurs de logement Salḥi 2, belli ass n ssebt-agi 27 yebrir, ɣef lewhi n 10, ad nnejmaɛen deg le chantier Salḥi 2, anda sɛan le siège, l'association-nsen, anda l'ordre du jour ad ttafqen ɣef wass neɣ la date de la remise des clés aux futurs acquéreurs. Donc, la présence de tous est indispensable. Akka t-id-nnan dakini. Voilà, donc, nettkemmil dakini, mbeɛd ad nuɣal ar takini, taki c'est la blague du jour, ad nuɣal ɣur-s. Dakini, akka tettwalim tteswira-yakini teffeɣ-d sɣur srabes n la wilaya n Tizi Wezzu, anda lwali ajdid yerza ɣer lestad ajdid, netta akked imḍebbren, ladɣa akken nettwali dihna, yettbin-d ccaf dayra akked kra n yimḍebbren nniḍen yettabaɛen la wilaya, rzan ɣer unnar ajdid neɣ le stade, nouveau stade n Buxalfa, anda i d-walan ɣer wanda yessaweḍ leqdic-ines. Donc, voilà, d acu mazal ur d-yeffiɣ ara i dɣa ara tfetḥem le stade-akini, d acu lwali ajdid iweṣṣa imḍebbren i ibennu n le stade-akini bac ad ɣiwlen akken ad ifak unnar-akini s lɛejlan. Voilà, donc, nettkemmil axbar-akini, wakini, mbeɛd ad nuɣal ɣur-s, win yebɣan ad d-yekki, ad d-iceyyeɛ les petites annonces-ines i le site toutizi.com. Akka tettwalim dihna, tzemrem ad d-tceyyɛem les annonces-nwen, u ad tent-id-sɛeddint di toutizi.com gratuitement, bla ma terẓem aqerruy-nwen. Ad nuɣal ɣer la JSK, ladɣa ɣer Ǧamal. Ǧamal yewwi-d awal ɣef la marche n wass-akini i d-yellan ass-akini dakini di temdint n Tizi Wezzu. Ma tebɣam, ad s-id-nsel i Ǧamal d acu i d-yenna ɣef waya. Ihi, ad nsel i Ǧamal d acu i d-yenna ɣef la marche i d-yellan ass-akini di Tizi Wezzu. Akka tettwalim dakini wid Mass Ɛibud, akk Mass Qasi, Mass, ikkan-d akkit di tikli-akini i d-yellan dakini di temdint n Tizi Wezzu, d tikli anda i d-beggnen iman-nsen ar tama n Mass Isɛed Rebrab, voilà, yettwaṭṭfen ar lḥebs n leɛḍil neɣ en détention provisoire di lḥebs n Lḥerrac. Ad nesmekti kan belli Crif Mellal, waḥed ssmana-yakini, yenna-d: "Nekni ad nerr Mass Isɛed Rebrab, d aselway n lḥerma neɣ président d'honneur n la JSK, imi yettɛawan la JSK, iɛawen-itt zik, u diɣenni yenna-d belli d netta ara iqablen lebni le centre de formation n la JSK di Lwad Ɛisi, yerza-d melmi kan ar wemkan anda iwala le projet-akini, u yenna-d netta yettraǧu kan ad yettwaxdem ubrid yettawin deg l'autoroute n Lwad Ɛisi alamma d le centre-nni anda yella wakal anda yettwabna le centre, bac ad d-ceyyɛen ikumyan akk d tkebbanit ara yebnun le stade-akini. Ihi, ma tebɣam ad nsel i Ǧamal d acu iwala di tikli-akini, atan usawaḍ ɣur-k a Ǧamal, ini-d d acu ara d-tiniḍ. A Ǧamal, tekkiḍ-d ass-akini i la marche-akini? Lḥiɣ, wallah, lḥiɣ, tusa-d aṭas n lɣaci, aṭas n ṣṣaḥa. Nusa-d ɣef Rebrab, parce que xaṭer des patriotes i ixeddmen fell-as. Ixeddem, yettɛawan les Algériens, yettɛawan tamurt, ruḥen ttbibben-as ayen ulac. Tura yeqqen nekkni ad t-nɛawen s ccɛeb, s ccɛeb akk n Lezzayer, la Kabylie, les Algériens, 48 wilaya. Nekkni nettḥewwis lehna, nettḥewwis lehna i tmurt-nneɣ. Nekkni Rebbi yeqqar ad t-neǧǧ, yeqqar ad t-nɛawen toujours ar zdat. Aṭas n ṣṣaḥa i la Kabylie, les Algériens yakk. Ncallah ad d-iḥu wayen yelhan i tmurt-nneɣ. Ad ruḥen lɛiṣaba-agi, ad d-iḥu wayen yelhan. Ncallah nekkni s les jeunes sisayin, ad nqeddem ar zdat. Ay aqrab Rebbi k-nettaǧǧa ara s-nini yiwet lḥaǧa i Leqbayel, yeqqar ad t-neǧǧ, argaz am winna yeqqar ad t-neǧǧ, yefka-d aṭas, aṭas mliḥ i Lezzayer. S isebbiwen ad ssafen, yeqqar nekkni ad t-nɛawen. Wa yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Voilà, ihi, Ǧamal i d-yewwin awal ɣef wayakini, yewwi-d awal ɣef tikli-akini neɣ la marche-akini i d-yellan dakini di temdint n Tizi Uzzu ass-akini, d anda i d-yewwi awal, yenna-d d acu iwala ɣef tikli-akini, yekka-d ula d netta, donc, voilà, tura, acu awen-iniɣ, ma tebɣam ad nkemmel ciṭuḥ, ad nẓer ma yella wara d-issiwlen, ma yebɣa wabɛaḍ ad d-issiwel, ad d-yini awal-is, d acu kan, dans le respect des règles de l'art, akken qqaren, anda ur ilaq ara yiwen ad d-yawi awal i s ara yejreḥ lɣir-is, ilaq diɣenni pas de propos diffamatoires, voilà, ilaq ayen yebnan f ṣṣeḥ, mulac uwamara. Donc, d wakini i bɣiɣ nekkini ad t-id-awiɣ, akka d-tettwalim, dakini, dima tṣawar la marche-akini, ttṛajuɣ ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad taweḍ ɣur-wen, voilà, ma tebɣam ad d-ɛiwdeɣ numéro, c'est 07 72 13 88 88, tzemrem ad d-tessiwlem ɣer dakin ar wuṭṭun-akini, wa d-tawim, wa d-tinim d acu i tettwalim. Ad uɣaleɣ ɣer terbaɛt n ddabex uḍar, la JSK, ad d-iniɣ kan belli tettkemmil aheggi-ines i temlilit ara d-yilin ass n 7 magu, ma wexxren ara zdat encore, axaṭer akken teẓram, la LFP-akini tettwexxir, daymen tettwexxir Timliliyin, atan tura, acḥal aql-aɣ 25, donc akka waḥed n 12 n yum bac ad telɛeb la JSK, 12 n yum. Voilà, donc, d acu awen-d-iniɣ, s uheggi, d acu uheggi, akken nessen Franck Dumas, il est strict i temsalin akini, imahat, akken teẓram, abrid-agi iɛeddan, ladɣa même tɣamsa, Mass Franck Dumas yezɛef cwiya, yezɛef ɣef les journalistes, xas yella iwulef, yettaḍsa, yettuqam, ami taggara, atan dakini ɣur-neɣ, yeṭṭef, yeṭṭef, ami dayen, yeṭṭerḍeq, ur yezmir ara ad iṣber kter. Yuqem, yezɛef, yeṭṭerḍeq Mass Franck Dumas, ama d lebɣi, ur yessawaḍ ara wayenni, mais yessaweḍ Franck Dumas, finalement, yewweḍ-d abrid akini, yeppozi tlata les questions s yiman-is, yeǧaweb-itent-id s yiman-is, yenna-yasen: "Bqaw ɛla xir." Voilà. Ah, c'est un effet sonore, voilà, partie de Kanaka. Donc, voilà, tagi d l'équipe la JSK, voilà, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ttraǧuɣ ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, wi bɣan ad d-issiwel, aql-aɣ dakini bac ad d-nawi yid-wen kra n teswiɛin, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Ad nuɣal kan ad d-nini azekka diɣenni ad d-yili, mebla ccek neɣ ma yebɣa Rebbi, yiwet tikli tameqqrant, akken teẓram kul ass n lǧemɛa ttilint-d tikliwin dakini di temdint n Tizi Uzzu, akken ttilint tikliwin di temdinin n tmurt n Lezzayer merra. Mebla ccek azekka diɣenni ad d-tili yiwet n tikli, mebla ccek ad tili d tameqqrant kter tid yellan uqbel, imi mazal le système yugi ad iruḥ, le système yugi ad iruḥ. Wid akk i d-issawalen bac ad iruḥ le système, ilaq ad bedden ar tama-s, ilaq ad kemmlen tikliwin-agi silmiya, silmiya, s tin lehna, s tin lehna, amcum ara iruḥ. Ma qwan thenna, bɣan lehna aṭas yimdanen, imcumen weḥd-nsen ara d-ggrin. C'est un principe universel, mačči d nekk i t-id-yesnulfan. Ma bɣan ad thennin akk yimdanen, ad d-yaf iman-is wemcum weḥd-is. D wagi i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Donc, ttṣawar-akini, tikliwin i d-yellan ussan-akini, ama tid usmekti n Yebrir, ama tid nniḍen, tikliwin i d-yellan nniḍen, akka am takini n Yebrir, anda yettbin-d Nna Newwara dakini, d yiwet tmeɣnast, tettazzal ɣef izerfan, akka tewwi-d ttṣawar wid yewwḍen leɛfu Rebbi, yettwanɣan s leɣder di tefsut taberkant, akked la photo n Meɛtub dakini. Voilà, ma d dakini, d asmekti diɣenni tefsut Imaziɣen, anda d-terza ula d Nadia Meɛtub, akka tettwalim dihina. Aṭas i d-yeṭṭfen les selfies yid-s, les photos yid-s, c'est l'occasion i d-yessemlalen i leɛbad. Dakini d yiwet temɣart lbarakat, tekka-d sakini d yiwet n tikli i d-yellan deg umussu-akini i d-yettilin kul ass n lǧemɛa, ula d nettat tekka-d, nemlal-itt-id rrif tfewwart-nni tlemmast n temdint. Ihi d akka ad d-smektiɣ kan Nna Faṭma Xuwaṣ, veuve Chakour, taddart Iɣil Bucrin, commune d'Ayt Ɛisa Mimun, n At Wagnun, takini ad tili d nettat i d tameqqrant akk fell-aneɣ di lwilaya n Tizi Uzzu, imi tessaweḍ di leɛmer-is 117 n lesnin. Tesɛa azal 40 warrac imecṭaḥ, les petits-fils, neɣ amek i s-neqqar s teqbaylit, mazal-itt s leɛqel-is, mazal-itt tbedd ar yiman-is, ur tesɛi ara kra n lehlak-agi, maladie chronique, neɣ, d aya i d-yewwi Radio Tizi Uzzu, d un post sur Facebook, anda i d-smektan, nnan belli rran-as tajmilt ass-agi n wass n lexmis, la direction de l'action sociale, nettat akk d kra n yemɣaren i iɛeddan 100 sna dakini di lwilaya. Ad d-smektiɣ diɣenni wakini uqbel ad nɛeddi ar wayen nniḍen, ad d-smektiɣ dakini ad d-yili yiwen n colloque i d-thegga tidukla tawacult tegrawliwt n lwilaya n Tizi Uzzu, le colloque ɣef le mouvement culturel berbère, ɣef umussu, donc, deg yidles berbère, mouvement culturel berbère, le MCB, anda ad d-ilin les communicants Mass Luna Si Mulud, Ṭari Ɛaziz, wikini d imeɣnasen meɛrufit, u diɣen des universitaires, Cemmax Saɛid, Ɛeccab Remḍan, Aḥmed Zayed, akk diɣenni, donc, akked Aḥmed Zayed Malika, Usalem Muḥend Waɛmer, Aknin Arab, Bumdin Ḥemmu, Ḥbib Yusef, Ṣahib Ḥakim. Ayagi akk ad d-yili deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, d ass n 27, 28, meɛna-s ass n ssebt d wass n lḥedd, ɣef 9 d asawen, tzemrem ad terzum, ad tḥeḍrem, ihi, ayakini. Tagi d la photo imeɣnasen-nni i yewwin ɣer lḥebs n Lambaz, anda asmi d-ffɣen, mlalen-d akkit ar dakini, ṭṭfen la photo-yakini historique i d-nufa di internet. Voilà, tanemmirt i win i ɣ-tt-id-yebḍan. Dakini nniɣ-awen, c'est un avis les acquéreurs de logement, Ṣalḥi 2, ad nnejmaɛen ass n ssebt ɣef 10 di le chantier Ṣalḥi 2, anda sɛan siège social l'association-nsen, anda ad msefhamen ɣef fasigi, ad sen-fken tisura i wid ara yawin les logements-nsen deg umkan-akini. Voilà, akka, ciṭuḥ, ad nuɣal imahat umbeɛd ɣer la blague du jour, akka ciṭuḥ, ad heggiɣ kra n tmacinin dakini bac ad d-nawi la blague du jour akini, anda, akka, pour, en attendant ad d-yessiwel wabɛaḍ, balak ad tili cwiya teḍsa di l'émission akini, pour un peu agrémenter l'émission akini. Donc, ad nsel i la blague du jour, d nekk i tt-id-yeḥkan, xedmeɣ-as montage, surfet-iyi ma yella ffɣeɣ hors sujet. Ih, akka, nɛeddi ar temseḍsit, tamseḍsit neɣ la blague i f ara d-nawi tikkelt-akini, taqsiṭ n Dda Belɛid. Ayen yettaḍsa mazal ur d-ḥkiɣ ara. Donc, taqsiṭ n Dda Belɛid, Dda Belɛid i yerzan ar yiwen n udentiste, axaṭer tqerḥ-it tuɣmest-is. Ih, tqerḥ-it tuɣmest-is, ad taḍsa mazal, ar ciṭ. Dɣa, nniɣ-awen, yerza ar udentiste, anda yekcem ar dinna, yekcem ar udentiste-nni, yerǧa mi s-id-iṣaḥ ubrid-is, neɣ le tour-ines, yekcem, dɣa dentiste-nni isers-it sufell ukersi, akersi udentiste, akken teẓram, il est un peu spécial. D ayen i yessagden cwiya Dda Belɛid, meɛna, akken t-iwala yugad akkenni, yenna-yas: "Ur ttagad, ur ttagad." Dɣa, yenna, mbeɛd ixẓer-it akka, yenna-yas: "Alli aqemmuc-ik, alli, alli aqemmuc-ik." Dɣa Dda Belɛid yella yelli aqemmuc-is, dɣa ixẓer-it mliḥ ṭṭbib-nni, dɣa yenna-yas: Mi yekker anta lǧiha i tettetteḍ keččini? Dɣa Dda Belɛid yečča kan aqemmuc-is akkenni yelli, yenna-yas, ar lǧiha n la gare, ya restaurant n Dda Muḥend Akli. Tagi d la blague du jour. Désolé, il faut du tout pour faire une émission. Axaṭer keččini ttraǧuɣ ad tessiwlem, ur d-tessawlem ara. Voilà. Tura, ma tebɣam ad tessiwlem, ɛla kulli ḥal, asawaḍ ɣur-wen. Ẓriɣ acu ɣef akka tɛeṭṭlem ur d-tessawlem ara. Balak ur yecɛil ara Viber dihna, neɣ ur ẓriɣ ara. Normalement yecɛel. Tzemrem ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen. D acu, ur ttɛeṭṭilet ara, axaṭer bdiɣ ɛegguɣ nekk i tineggura-yakini, je voulais présenter kan un peu les informations, donc asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, atan usawaḍ ɣur-wen. Takfarinas. Ala ɛeslama a Takfarinas. Azul. Azul a Takfarinas, qɛed iman-ik. Voilà, qqim akkenni. Akkenni bac ad teffeɣ l'image bien normalement. Qqim kan akkenni, ha? Voilà. Akkenni normal. Amek i tettiliḍ a Takfarinas? Tu vas bien? Cwiya fell-awen, ça va? Ça va, aql-aɣ nexdem la marche ass-akini. Ah, nekk xedmeɣ la marche weḥd-i dagi. Wallah, eh ben, c'est bien. C'est bien. Amek? Ad ssufɣen rebrab. Amek? Ad ttixren, la, ad ssufɣen rebrab, ad ttixren les histoires. Oui, ɛla kulli ḥal. Rwin-aɣ, rwin-aɣ, gumman ad aɣ-serrḥen. Mais a Takfarinas. A Takfarinas, a Takfarinas. Tura ma yella nekkni, ma yella nebɣa la démocratie, akka. Qqaren-ak, akeddab, tessiweḍ-it arma d tawwurt n uxxam-is. Yak akka, dinna ad d-ibin lekdeb-is. Yak akka. Donc, tura, il y a une procédure judiciaire. Mačči ḥaca rebrab i fi tella. Akka. Tura akken yebɣu yiwen, il va soupçonner dihin da, dihin da, mais il faut attendre, il faut attendre un peu pour voir qu'est-ce que ça. Awal-agi teqqareḍ ṣṣeḥḥa, awal-agi teqqareḍ ṣṣeḥḥa, Dda Muḥend, mliḥ. Awal-agi teqqareḍ. Oui, oui. Ṣṣeḥḥa mliḥ. Meɛna mačči d amsakur, ar juge d amsakur. Wagi d-yessawalen ad ḥekmen. Wagi, c'est un voleur, wagi. Anaba yuker-it tukli. A Dda Muḥend. Ah, arǧet, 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 arǧet. Ah, non, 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 xaṭi, xaṭi. Xaṭi, débat-agi xaṭi, xaṭi. Mačči akka, hein. Je suis pas d'accord, hein. Ḥbes kan dakini. Ḥbes dakini, uɣal-d ɣef wayen nniḍen. Awi-d ɣef wayen nniḍen. Xaṭi a rrbeḥ. Ça ne passe pas. Xaṭi. Xaṭi a Takfarinas. J'assume. Non, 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 xaṭi. Nekkini, ad k-id-iniɣ. Wasmi d-kkreɣ, donc ma carrière, c'est un journaliste. Il y a ce qu'on appelle les règles éthiques. Il y a les règles de la preuve. Akka. Kullec ileḥḥu d les institutions, neɣ d ayen yebɣu yili, même dans des pires dictatures, ttilint ce qu'on appelle le, anda yella, amek i s-qqaren, le procureur, il y a la défense. Imi ara tili, umbeɛd tferru-d. Mais umbeɛd ad d-njebbed i wiyiḍ. Tura nhedder ɣef waya, ad ay-d-tawiḍ anda nniḍen ad tuxmeḍ. Nekkini, le langage-nni n leqhawi, nekk ur ttamneɣ ara yes. Nous sommes dans une émission qui est, on l'a organisée pour nous exprimer, pour dire des choses sensées. Akka, pour des choses. Non, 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 xaṭi, xaṭi, xaṭi. Tu n'as pas le droit ad d-tiniḍ akkagi. Ala, ticki tesɛiḍ la preuve, ruḥ à la justice, présente-itt ɣef wakken i tebɣiḍ ad d-thedreḍ. Il faut pas leḥwayeǧ akkin xaṭi. Nniɣ-awen-id, ur tent-qbileɣ ara tikini nekk personnellement. Ma ɣef wayakini, wala ad ḥebseɣ l'émission i axir. Ur zmireɣ ara ad itiɣ. Nehḍer d ayen yellan. Non, non, mačči d ayen yellan. Non, non, mačči d ayen yellan. Non, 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 xaṭi a Takfarinas. Mačči d ayen yellan. Tesliḍ, ketben-t-id wiyiḍ, kečč tewwiḍ tbubbeḍ. Non, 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 mačči akkagi. Il faut des preuves ɣef leḥwayeǧ. Yernu les choses elles évoluent. Et bien sûr, nutni sɛan ce qu'ils appellent des preuves. Mais azekka ad iɛeddi ccṛeɛ ad d-binent ma d les preuves neɣ xaṭi. Ah, c'est ça. C'est pas normal. Eh ben, ça viendra, le tour-nsen, il va venir. Le tour-nsen, il va venir. Le tour-nsen, il va venir. I leɛnaya-k, ana, asma, a Takfarinas. A Takfarinas, a Takfarinas, xaṭi, mačči ɣef wakini on va débattre, ɣef wakini ur nettfak ara, ur nettfak ara akkagi. Tura ma tebɣiḍ ad d-tawiḍ ɣef kac ḥaǧa nniḍen, merḥba, lɛeslama. Ad hedreɣ ɣef JSK, xaṭer la JSK, ma tecfiḍ, ma tecfiḍ tikkelt-nni iɛeddan mi d-nehḍer ɣef la JSK. Oui. Mi rebḥen. Ih, ẓriɣ ara. Le premier tour, ad marqué. Atan, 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 atan truḥ. Iruḥ, truḥ l'image-inek. Truḥ l'image-inek. Allô? Truḥ l'image-inek, a Takfarinas. Truḥ l'image-inek. Truḥ l'image-inek. Ah, désolé, désolé. Donc, voilà. Voilà. Truḥ l'image-inek, a Takfarinas, je suis désolé. Voilà, tettwaliḍ-tt-id dinna, n'est pas coupé. Mais truḥ l'image, truḥ l'image-inek, a Takfarinas. Allô? Allô, allô, oui. Allô, ad truḥ tafat neɣ? Oui. Truḥ, truḥ tafat ɣur-k neɣ? Truḥ trisiti ɣur-wen neɣ? Ad ttwaliɣ, ad ttwaliɣ nekkini. Imi kečč ad tettḍeggireḍ, ayen ad tettḍeggireḍ l'image dinna truḥ. Voilà. Truḥ l'image. Ah, tura dayen teqqel-d, teqqel-d, teqqel-d dayen. Tuɣal-d, tuɣal-d dayen. Voilà. Ah, la connexion, la connexion, la connexion. Ah, la connexion. La connexion. Maɛlic. La connexion. Oui, d acu ara ɣ-d-tiniḍ, a Takfarinas? Mi tenniḍ, ma tecfiḍ, ala wumi mi d-hedreɣ ɣef la JSK, amek rebḥen les matchs à l'époque. Oui, oui. Ma tecfiḍ. Tecfiḍ, tecfiḍ. Nniɣ-ak a weddi, normalement, akken ad kecmen, ad xedmen la pression les 5 minutes timezwura. Oui. Oui, oui. Wehran, tikkelt-agi, bah, c'est la même chose. 3 minutes, marquan le but. Oui. Voilà. Eh oui. Eh ben, c'est ça qu'il faut. Tura les matchs i d-yeqqimen, il faut, mi kecmen, ilaq ad ten-ḥerṣen dès le début. Voilà. Ad marquin. Après, c'est fini. Le match, 3-0, 2-0, le match, c'est fini. Absolument, absolument. Parce que ma yella wwin trois buts, akken yebɣu accorder deux penalties l'arbitre, même imaginaire, eh ben, quand même, sɛan une avance. Eh, voilà, Dda Muḥend, voilà déjà, voilà le match-agi, xas akken markan-d widak, si penalty markan dinat, mais d ayen iɛedda-ten ṛṛay. Absolument. Rḥifen déjà. Absolument. Donc, le match. D awal lɛali. D awal lɛali. On a fermé la porte, Dda Muḥend. Au bout de 3 points, on a fermé la porte. Allah. Inchallah, ad nawi, inchallah, ad nawi championnat. Non, mais d ayen i d-nniɣ, atan Bgayet, atan la finale. Eh ben, inchallah, inchallah, hada. Atan la finale, atan la finale 5. Hein? Inchallah, ad awin la coupe, voilà, hein. C'est ce qu'on demande. Ad awin la coupe, nekkni nawi championnat, Dda Muḥend. Malheureusement, le CSC twalaḍ ur yewwi ara, hein? Imi d-tessawleḍ. Hein? Imi d-tessawleḍ la dernière fois ɣef Constantine. Tebɣiḍ ad tili en finale, finalement, le CRB i iɛeddan. Voilà. Ah, dayen, ça veut dire, akka, akka. C'est dommage. Voilà. Nekkni la JSK nettsupporti, maɛlic, mais akka, maɛlic. C'est pas grave. I tura attan Bgayet. Hein ? Elle est en finale, c'est bon. Oui, oui, absolument. Elle est en finale, et puis la JSK, je pense, j'ai un pressentiment, il y a au moins un match nul avec CSC dihin. Et puis la finale avec l'USMA. Absolument, oui. Eh ben, on espère. Oui. Et puis, le gardien, il a la chance. Ils vont lui donner une autre chance. Absolument. Ah oui. Oui, oui, oui. Voilà, c'est ça. C'est ça, Dda Muḥ. Absolument. Voilà, allez. À part ça, ça va. Ça va, aql-aɣ tuqmeḍ-aɣ cwiya. À part ça. Tqellqeḍ-iyi cwiya s winna takini. Acu, dayen, kini, serreḥ-d kan tikwal. Wa Takfarinas, a Takfarinas. Keččini le domaine-inek. Serreḥ-d. Semḥ-as, le domaine-inek, le domaine-inek. Ila wi tettaǧǧaḍ ad k-id-yekcem deg-s, ur tettaǧǧaḍ ara yiwen ad k-id-yekcem le domaine-inek. Le domaine-inek, tessneḍ xir n wiyaḍ. Ah ben, je suis un professionnel, amek tini, vous êtes un professionnel. Voilà. Ah ben, il y a, nekkni ur nhedder ara, imi ara nexdem une émission, c'est une responsabilité. Non, mais ça veut dire, ɣaḍ lḥal cwiya, serreḥ-d, ça veut dire, tikwal ma iɣaḍ lḥal, serreḥ-d, tikwal. Serreḥ-d, yettruḥ-d. Semḥ-as. Yettruḥ-d, tkunṭruli iman-iw tikwal, ma ffɣeɣ akka ciṭuḥ. A Takfarinas. Parce que, anta Muḥ. Muqel, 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 muqel. Muqel, surtout mi ara twaliḍ yiwen d amɣar, akka am nekkini, ad k-iɣiḍ, ad k-iɣiḍ, akken yebɣu yili lḥal. Akka, il y a ce qu'on appelle l'humanité dans l'individu. Win ur yesɛan ara l'humanité, déjà, mi ara twaliḍ yiwen meqqer, ad k-iɣiḍ. C'est normal. Mais lorsque il y a peut-être wayeḍ yeẓra xir wayeḍ, donc il faut mesurer. Akka. Umbeɛd, ce qu'on raconte, muqel a Takfarinas, a Takfarinas, muqel-iyi-d une dernière kan, bac ad ak-id-iniɣ. Entre ce qu'on raconte dans les rues, keččini s yiman-ik, yezmer ad k-zzin leɛbad, ad ḍeggren fell-ak les missiles, ayen wihin ixdem akka, wihin, xas ur t-yexdim ara, xas ur t-texdimeḍ ara, ad yuɣal ima ad ternam ticki d ṣṣeḥ. Tfehmeḍ amek? Ticki ara heddren ɣef yiwen, la médisance, et cetera. Tella yiwet teqsiṭ n Ǧeḥḥa, ad k-tt-id-ḥkuɣ kan akka teqsiṭ n Ǧeḥḥa, ad tt-id-slen wid i d-ismeḥsisen. Nnan-ak yiwen ubrid Ǧeḥḥa. Iruḥ-d ar tejmaɛt. Iruḥ-d ar tejmaɛt, yufa-d qqimen, ṭṭfen akk imekwan-nni lɛali, ṭṭfen akk imekwan, ayennat, ṭṭfen qqimen dinna, ulac anda ara yeqqim. Ixẓer akka fell-asen, "Ssalamu ɛlikum," yenna-yas, "Axir fell-awen," yenna-yas, "Wellah, ar atan yetteddu-d yizem dihin, izem d aweḥci annect." Yenna-yak mi xeẓren akkit, rewlen, rewlen akkit. Umbeɛd, ixẓer, ixẓer, yenna-yas, "Ḥader kan, walan-t dɣa d ṣṣeḥ." Dɣa ula d netta yerwel. Taswiɛt, Je comprends, je comprends. Ɣaḍ lḥal cwiya, parce que c'est pas le moment, atan ɣaḍ lḥal, quand même, wagi, xdem, quand même, telha, ɣaci xdem la ɣur-s, quand même, il investit son argent i tmurt. Ɣaḍ lḥal, akka ɣaḍ lḥal, quand même. Bien sûr, mačči, ɛni nekk ur iɣaḍ ara lḥal, mais d acu, nekk ad k-id-iniɣ, ticki yiwen ɣef lḥeqq, ɣef lḥeqq, yesɛa lḥeqq, ur yeḍlim ara, ur yexdim ara. Imi ara d-yeffeɣ, ad yali ccan-is kter. Tfehmeḍ amek? Ad yali encore ccan-is, ad yali wazal-is ar yimdanen kter, ad yerbeḥ azal kter. Donc, yiwen ad yeṣber, ncallah ad d-yeffeɣ libre, ad d-yeffeɣ ur yexdim walu, ad yali ccan-is. Tu vois pas, c'est la provocation, quand même, on a souffert, s Leqbayel, c'est la provocation, tu vois pas. Nɣan irgazen, nɣan leǧnas, nɣan wagi wwin-t lḥebs, c'est trop, là, il y a des limites, là. Ad d-yefk Rebbi leṣlaḥ, a Takfarinas. Tanemmirt-ik imi tella wid ara d-yessiwlen. Ar azekka neɣ sel azekka. Ma ɣelḍeɣ, astaɣfirullah, ma ɣelḍeɣ, astaɣfirullah. D awal lɛali, d awal lɛali, xaṭi, d awal lɛali. Tanemmirt-ik, a Takfarinas, merci imi d-tessawleḍ, imi d-telliḍ yid-neɣ dakini, ass-akini, tameddit-akini. Tanemmirt-ik, ruḥ d wayeḍ, a Takfarinas, merci imi d-tessawleḍ, imi d-tekkaḍ yid-neɣ. Tanemmirt-ik, donc, voilà, yessawel-d Takfarinas, anwa ur tt-id-yessawalen? Aywa. Ayen akka iwa d-neṭṭef. Allô? Allô, azul fell-awen. Azul, lɛeslama. Efk-d l'appel vidéo-inek. Anɛam? Efk-d l'appel vidéo. Wellah, aql-i deg uxeddim. Ass-agi, appel vidéo. Appel vidéo, ass-agi. Parce que les sujets, ils sont sensibles. Ah, il faut assumer. Ah, bah, on assume, ayɣer ass-agi yellan ass-agi, wellah, tura tekcem akka, wala, dayen, ass-agi ssawleɣ-d, ur ẓriɣ même pas jour, Wallah. Af ass-agi. Wallah lɛaḍim, ar akken d-leḥqeɣ s axeddim, ar akken qqimeɣ. Wallah, ma ẓriɣ même pas d acu le sujet, ass-agi, ata tessugareḍ-iyi-d cwiya. Ah non, xaṭi, parce que netteffeɣ tiswiɛin hors sujet, nkeččem dans des sujets un peu problématiques. Xaṭi, xaṭi. Voilà, hada ma, c'est tout. Ruḥ, d acu ara ɣ-d-tiniḍ? Anwa déjà? Anwa déjà? Nniɣ-d anwa déjà? Yasin si Saint-Étienne. Lɛeslama-k a Yasin si Saint-Étienne. Allah yesselmek. Voilà. D acu ara ɣ-d-tiniḍ? D acu ara ɣ-d-tawiḍ? D acu ara ɣ-d-tiniḍ? Donc, d acu-t usujet ass-agi, ass-agi tella-d une marche de soutien i Rebrab. Azekka ad d-tili une marche contre le système akken tili mkul ass n lǧemɛa. Donc, ad d-yili ass n wass n ssebt yiwet n temlilit ɣef le MCB. D'accord. Newwi-d akkit kra n lexbarat sya u sya, anda tella yiwet n tmeṭṭut, la doyenne n la wilaya, waqila n Tizi Uzzu, la wilaya n Tizi Uzzu, mebla ccek ma tmurt n Leqbayel, tesɛa 40 petits-fils, u tesɛa 117 di leɛmer-is. Allah ibarek. U mazal-itt, c'est la doyenne, c'est la doyenne, la doyenne, la wilaya n Tizi Uzzu. Ad yesseɣzef Rebbi di leɛmer-is. Voilà. Mazal-itt s leɛqel-is, mazal-itt tbedd ar yiman-is, donc elle est autonome. Mazal-itt ur tesɛi ara lehlak, tesɛi ara des maladies chroniques. Donc, voilà. Ad s-ifk Rebbi ṣṣeḥḥa, amek neqqar, ad s-ifk Rebbi ṣṣeḥḥa d tzemmurt. Ncallah, ncallah. Leɛquba, ad d-nini ar 200 sna. Voilà, ncallah. Tdépassi 100. Ncallah, ad iṭwel Rebbi leɛmer-is, wa tt-isdum Rebbi fell-as. Voilà. D'accord. Donc, Dda Muḥend, nekk pour la marche de soutien pour, voilà, pour la marche de soutien i Rebrab, nekkini akken walaɣ, c'est une arme à double tranchant. Oui, oui. Donc voilà, c'est une arme à double tranchant. Oui. Donc, c'est bien. Je vais pas dire le contraire. Yelha. Oui, oui. Après, est-ce qu'on a choisi le bon moment ? Voilà, parce que est-ce que derrière mi wwin Rebrab à lḥebs, est-ce qu'il n'y a pas un but derrière ? Parce que bon, pour moi, Rebrab, c'est un Algérien comme les autres. S'il a commis des erreurs, ad yettwaḥaseb am netta am Izzayriyen. Oui, il n'y a aucun souci de ce que, j'ai rien ni contre ni Rebrab, ni Aynat. C'est quelqu'un que je respecte. Mais la tura, Rebrab-agi, ixeddem lḥaǧa, ya xuya, tella la justice, ad t-iḥasben. Donc, il y a une justice ad t-iḥasben. Mais le problème, il y a juste un petit souci. Parce que je suivais un peu le dossier Nukli, sans citer les noms, sans accuser personne, en particulier, on n'a pas une net. C'est que le problème que l'ordre d'ouvrir des enquêtes, je parle pas que seulement sur le cas Rebrab, hein, parce qu'on parle Rebrab. L'ordre a été donné par un militaire. Donc, dans un pays où on donne des ordres pour la justice, qui normalement est indépendante, on parle bien de la vraie justice. Donc, quelque part, moi, quelque part, nekkini ur umineɣ ara. Quelque part, après, ça restera mon avis, hein, c'est pas l'avis de tout le monde. Ouais. Semḥet, kul yiwen amek yefka la lecture-ines ɣef temsalt-akini. Ah oui, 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 bien sûr. D'une part, akken nwala, la justice, elle s'est libérée ces derniers temps. Akka. Il y a des magistrats, ffɣen-d ɛinani, nekkni, nnan-ak neɛya les ordres, neɛya ad xedmen-asen les pressions, le ministre de la justice iɛeddan, apparemment yexdem ṛṛay-is deg-sen, yettbloki ayennat, neɣ aṭas n leḥwayeǧ i d-nnan fell-as. Donc, nnan-ak, ils sont libérés. Il y a des magistrats, xedmen même une organisation indépendante, les magistrats libres. Anda il refuse ayennat. Donc, tura, ils se sont libérés. Balak, ils se sont libérés, on ne peut pas. C'est vrai, nsell i les discours i d-yettawi. De toute façon, a Dda Muḥend, a Dda Muḥend, oui, a Dda Muḥend, ccɣel-agi, je suis d'accord avec vous. D'ailleurs, c'est notre souhait que la justice soit libérée un jour. Donc, c'est où lweqt i yezmer ad d-yini, est-ce que la justice, vraiment, il est libre ou pas. Ouais. Donc, pour l'instant, ça restera mon avis, sans citer les noms de qui que ce soit, ou bien d'accuser qui que ce soit. Pour moi, une justice souveraine, c'est une justice anda même le président de la République, il se mêle pas. Ad tmuqleḍ en tout cas di Fransa, dans des pays européens, ur tettafeḍ ara le président de la République qui va se mêler dans les affaires de la justice. Il va pas donner un ordre pour qui que ce soit, pour un juge de dire, voilà, il faut ouvrir telle ou telle enquête. C'est le juge lui-même ou bien le procureur de la République qui est habilité. Oui. Oui, semmeḥ-iyi kan, ad k-id-iniɣ kan. Aql-aɣ d nekkni, d lɣaci, d wid d-itteffɣen ar iberdan. Les gens, ils se sont libérés. Tout le monde s'est libéré. Donc, oui, ben, donc, est-ce que tura, les juges akini, ils se sont sentis libérés, bdan ttṛitin des affaires. Bdan, les gendarmes qui sont chargés des enquêtes, bdan ttawin-d les enquêtes ɣur-sen. Ttṛitin-tent, xeddmen ayen walan. Ayen walan, tura mazal, il y a la présomption d'innocence, umbeɛd ad tɛeddi di la justice. Donc, est-ce que tura diɣenni, est-ce que nutni ad rjun arma tekker-d la nouvelle république, dɣa bac ad bdun ad xedmen lxedma-nsen? Neɣ ma ruḥen xedmen kra, ad s-inin, ah, d flan i wen-id-yennan xedmet, ur txeddmem ara, et cetera. Tura, c'est un vrai problème. Est-ce que ur d-yewwiḍ ara lweqt tura, kul yiwen ad t-neǧǧ ar nneyya-s, il fait son travail, umbeɛd il est jugé sur le terrain. Les magistrats, ils s'occupent de l'affaire. Oui, justement, a Dda Muḥend, je suis d'accord avec vous. Ça, c'est notre souhait. Même nous, on souhaite tous un jour une justice indépendante. Ma tebɣiḍ ad terfdeḍ tamurt, ça, c'est bien la justice. Absolument. La justice libre, indépendante, ad tesɛuḍ tamurt iqeɛden, ad tesɛuḍ tamurt, les droits, ad tesɛuḍ, ma ur tesɛiḍ ara une justice akkenni, c'est inat. Mais nekkini, mon avis sur Rebrab, Rebrab, c'est un Algérien comme les autres. Ma d acu yexdem, a xuya, ad yettwaḥaseb. Mais ilaq, deg ussan-agi ara d-iteddun, ilaq ad nwali wiyaḍ, parce que mačči kan ala Rebrab, mačči kan ala wiyaḍ-nni ad ttḥasaben tura akkagi. Llan wiyaḍ i yewwin, i yesserwlen idrimen, atna dagi di Fransa, kesben ayen ur ksiben ara Iṛumyen dagi di Fransa. Donc, asma ad bedden aussi, j'espère bien, balak c'est un début, ur ẓriɣ ara nekkini, je peux pas accuser les sans preuve et tout, mais j'espère que ass azekka ad nwali d'autres personnes ad bedden en justice. Absolument. Pour répondre de leurs actes, ayen xedmen, ma yella c'est vrai, la fortune-agi xedmen-tt s leḥlal, bah, tant mieux pour eux. Ma yella daɣen d ayen d idrimen n ccɛeb i wwin, ad ttwaḥasben amek ttwaḥasben akk lɣaci en justice. D aya akkagi nekkni i nerǧa, c'est la justice-agi, même si personnellement, je me méfie cwiya, si tu veux. Oui, fehmeɣ-k, bien sûr. Tout le monde. Il y a, voilà, je me méfie cwiya parce que pour l'instant, ayen akka yeḍran ar tura akkagi, pour moi, ça restera mon avis, c'est juste la poudre aux yeux. Après, voilà, pour l'instant. Donc, c'est à eux aussi de nous montrer qu'il y a une volonté de changement. C'est à eux aussi, parce que nekkni acu nerǧa, nekkni c'est bon. Nekkni parce que seg wasmi, ayen akk nwala zik, ayen nwala zik, c'était l'injustice. Donc, mačči, nekkni ayen nezmer ad t-id-nbeggen, nbeggen-it-id. Tous les Algériens ffɣen ar berra, ils ont demandé du changement et tout. Donc, tura, wigi i yellan en place, c'est à eux de montrer belli bɣan un changement vraiment di tmurt-nni. Donc, d ayen ki sɛiɣ ad t-id-iniɣ ɣef yinat-nni, ɣef la marche-agi, ɣef yinat n Rebrab. Rebrab, nekkini, ad yeqqim, c'est un Algérien comme les autres, c'est quelqu'un que je respecte. Après, moi, je suis pour chacun, ma yella acu yexdem, ad t-ixelleṣ. Absolument. Akken ttxelliṣen akk ccɛeb, akken yettxelliṣ akk ccɛeb-nni, akk ukessar, igelliden-nni, akk ma yexdem lḥaǧa, même nitni, ma yella xuya, ma yella d acu yexdem, bah, ad ixelleṣ, c'est tout. Absolument, d awal lɛali. Donc, après, ma yella, mais il faut pas juste daɣen ad wten Rebrab, amek akken qqaren Rebrab, d asfel. Oui, oui. Non, franchement, c'est ugadeɣ. Sma Rebrab ad iruḥ d asfel. Et je suis sûr belli Rebrab ad d-iffeɣ seg, parce que iban, ad d-iniɣ lḥaǧa, a Dda Muḥend. Yukan d lɛebd ur zeddigen ara. Ur yettɣama ara di Lezzayer. Ata yerwel, parce que netta, pas interdit, yella di la liste-nni, xedmen akkenni, Muqel kan a Yasin, muqel a Yasin, muqel a Yasin. Ass-akini, il y a des informations qui circulent sur, il y a deux sénateurs les plus importants, i le régime Bouteflika, Djamal Ould Abbas, akked l'ancien ministre de l'Agriculture, amek akken i s-qqaren, ttuɣ isem-is, bdan xeddmen-as la procédure anda ad sen-kksen l'immunité parlementaire bac akken ils vont être poursuivis en justice. On peut pas dire que ma kanx menha. Tous les médias en parlent. Les Kouninef, atnad, ils les ont arrêtés. Rebɛa yid-sen, rebɛa watmaten, ils les ont arrêtés. Bla wiyaḍ, yernu, il y a un problème. Par exemple, les ministres, premiers ministres, nutni, ils ont le, ayen i qqaren le privilège de la juridiction. C'est-à-dire, nutni ur ttɛeddayen ara les juridictions kan akka simple, akka miyiḍ, de par le fait, ɛeddan, c'est des dirigeants. Des dirigeants sɛan une certaine, d lqanun, aki, c'est des procédures, aki ttwaxedment. Xedment les procédures, ilaq le dossier-nsen, ils sont instruits au niveau de la Cour suprême, waqila, je suis pas vraiment, Voilà, la Cour, ouais, ouais, exactement. Donc, winna, dernier, il obéit à une procédure. Un sénateur, ma tekkseḍ-as l'immunité parlementaire, bac tzemreḍ ad t-id-convoquiḍ, u ad tesleḍ yes, u mbeɛd ad t-confrontiḍ, d wamek, c'est des procédures ttɛeṭṭilent diɣen, hein. Donc, voilà où est le problème. Tandis que lorsque c'est un dirigeant d'une entreprise, atan nsell, il y a beaucoup de chefs d'entreprise un peu partout, même des wali, ils sont inquiétés. Dès que wali, ils sont inquiétés pour des affaires. Il y a beaucoup d'informations qui circulent à travers les wilayas, anda il y a vraiment les, amek i s-qqaren, les magistrats se sont libérés, ils commencent à agir. Acuɣef? Tura tina, ur neẓri acuɣef. Est-ce que c'est pour récupérer, il y a beaucoup de gaspillage pour récupérer de l'argent, et puis, ça parle de crédits, de crédits qui ne sont pas remboursés. Des crédits de sommes faramineuses qui ne sont pas remboursés. Donc, il faut que la justice, d'autant plus, ddewla teḥwaǧ idrimen. Il faut qu'elle récupère. Avec la crise, avec ce qui attend l'État pour affronter un net, donc ils ont besoin de ça. Ils ont besoin. Donc, wid xeddmen, tura bdan, tout le monde s'est libéré, la parole s'est libérée. Bdan heddren yimdanen, bdan ttmanifestin. Et Alger, c'était interdit de manifester, quand même. Il faut, xẓer, imi tekkes l'interdiction, atan ttmanifestin yimdanen, beggnen-d lɣiḍ-nsen. Teẓriḍ belli ass-akini diɣen, un ministre i Saïda, il a fallu vraiment un cordon de sécurité impressionnant pour empêcher la foule de lyncher le ministre. Oui, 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 je suis d'accord, a Dda Muḥend. Mais ce qui est bizarre aussi, deg winat, di l'affaire n winat n Rebrab, ce qui est bizarre, que je comprends pas, amek i t-wwin inat rran-t inat ar lḥebs, inat en mandat de dépôt, s'ils ont pas vraiment des preuves. Vraiment, par exemple, dagi di Fransa, un exemple, hein, parce que nekkni, si tu veux, on a presque les mêmes lois, sur, nekkni, c'est une appliquée à la, voilà. Donc, on a presque les mêmes lois, yakk-nsen. Nitni, ma yawin yiwen, ma yawin yiwen ar lḥebs dagi, inat mandat de dépôt. Déjà, régime sûr à 90% belli qu'il est coupable. Donc, des faits vraiment graves. A Yasin, Teẓriḍ le dossier-ines keččini. Xaṭi, oui, non, mačči imi d aqbayli, xlaṣ. Ah, non, non, semḥ-iyi kan ad kfuɣ. Ad kfuɣ, ur tefhimeḍ ara acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Ruḥ, ruḥ. Donc, le cas où, anda ma yella sɛan vraiment des preuves, ilaq ad xedmen un communiqué, ad hedren deg la presse, ad d-inin vraiment acu l'affaire ɣef ay d-yeɣli vraiment. Tfehmeḍ-iyi-d acu bɣiɣ, ad tili une certaine transparence di le dossier-ines, ad traitin. Tfehmeḍ-iyi-d acu bɣiɣ ad d-iniɣ. C'est vrai, yelha, mi yecba, yelha ma tḥasab, ma la tḥasben lɣaci. Mais yecba-d Rebbi txuṣṣ cwiya la transparence deg winat, amek ara traitin les affaires-agi. Parce que di justice akk di le monde i développé, la démocrate, ad tafeḍ ma yawen yiwen ar lḥebs, ad tafeḍ les journaux, ad tafeḍ di hḍer, voilà, wwin ad k-d-fken des détails, parce que ça, Tenniḍ-d, tenniḍ-d, ur tettɛawad ara deux fois. Tenniḍ-d, c'est clair. Fehmeɣ-k-in, je suis tout à fait d'accord. Mais nekkni, nous avons un système qui n'a jamais été transparent. Ur sɛin ara les tribunaux. Voilà, mačči ḥaǧa de transparence. Ils connaissent pas l'outil de la communication. La communication, tiswiɛin gouvernementale ulac-itt. Le gouvernement, tiswiɛin ad yili kac ḥaǧa, ils ne réagissent pas i lweqt. Donc, leḥwayeǧ-akini, u tani, le secret de l'instruction. Tettuḍ s diɣen akini, le secret de l'instruction, n'ont pas le droit de révéler. Le juge d'instruction, netta yeẓran d acu yellan akk di le dossier. Il n'a pas le droit de le révéler. Ur yesɛi ara le droit ad t-id-yini. Ma yenna-t-id, c'est une procédure qui est à jeter, d'ailleurs. Parce que la défense, elle va l'exploiter. Si yessufeɣ-d ayakini i le dossier de l'instruction, donc il va demander l'annulation de la procédure. Déjà, direct, c'est comme ça, non, par exemple, la justice. Non, pas, par exemple, ad k-d-fkeɣ un exemple, a Dda Muḥend, ad k-d-fkeɣ un exemple. Winat, parce que bon, on est loin. Sarkozy yekcem en garde à vue deg Fransa. Tfehmeḍ? Tfehmeḍ, pour une affaire, ziɣ l'affaire-nni, c'est pas la peine, c'est pas la peine, neɣ kan la procédure, d acu, c'est pas la peine ad fac-una. Voilà, bon, dagi normal, dagi, hḍer ɣef yiman-ik. Non, mačči ɣef ḥaǧa, hḍer, j'ai pas besoin de Parce que c'est des trucs qui font sur les journaux, sur les plateaux, donc c'est pas une, c'est des trucs à Non, vous comprenez mal, imi ara wen-id-iniɣ kac ḥaǧa, vous comprenez mal d acu i wen-id-qqareɣ. Tura ma yi-d-ḥekkuḍ le détail d'une affaire n Sarkozy, en quoi ça va m'avancer? Ini-yi-d la procédure, acu, ṭṭfen-t garde à vue, ṭṭfen-t garde à vue, d acu yeḍran? Allez-y. Non, non, bɣiɣ ad d-iniɣ, ça fait, twaliḍ, deg asmi, par exemple, skecmen netta en garde à vue, ils ont fait un communiqué, nnan-d ɣef acu yekcem, acu, c'est quoi, acu s-reprochen la justice, acu l'enquête i ubrin fell-as, acu normal, après ccɛeb dagi. Acu ɣer ccɛeb, si tu veux, kacu bɣiɣ ad d-uɣaleɣ. Peut-être lukan dinna di Lezzayer, nnan-d, soit d winat Ḥeddad, neɣ c'est pas kini, neɣ wigad i yellan atan tefriḍ n la justice, lukan d-nnan i ccɛeb, par exemple, atan neqqim di Rebrab, lukan d-nnan, bien, tiens, Rebrab yesɛa ccɣel, sans donner des détails. Sans donner des détails f le dossier-ines. Tfehmeḍ-iyi-d amek, sans donner des détails. Ma d-fken kan akka-agi sufella, peut-être bɣiɣ ad k-d-iniɣ, peut-être ad éviter la marche yellan ass-agi di Tizi Uzzu, par exemple. Eh ben, figure-toi, xẓer, je reçois des commentaires deg winat les vidéos, la vidéo-nni sɛeddaɣ akken, il y a beaucoup de gens qui critiquent la marche-agi. Il y a beaucoup de gens qui critiquent, y compris Leqbayel, hein. Ils l'ont critiqué. Nnan-ak la marche-agi ne devait pas avoir lieu. Bon, nekkini, franchement, nekkini, mon avis, a Dda Muḥend, mon avis, comme, amek akken i k-d-nniɣ. Voilà, c'est une chose, mais c'est une arme à double tranchant. Pour moi, nekkini, je suis pour ayen ad d-iniɣ, de soutenir, winat, isem-is, Rebrab, bac ad d-iffeɣ si lḥebs. Mais s'il a commis quelque chose, il va comparaître devant la justice. Tu vois, tuffɣa-nni, parce qu'il y a aussi ccɣel-agi, tzemreḍ yiwen ass, du moment que c'est là des preuves concrètes fell-as, tzemreḍ ad tt-id-tessufɣeḍ, ad icareɛ si berra. Tfehmeḍ d acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ? Mais c'est toujours, ma yella ssid-agi, ma yella vraiment, une vraie démocratie. Ad nkumansi seg-neɣ déjà. Ɣer-d après amek, akken ma tissigna, ma yella win ixemmen deg-neɣ lḥaǧa iɣẓer, ad tt-ixelleṣ, c'est tout. Voilà, si on demande. A Yasin, a Yasin, a Yasin, on va clore le débat, on tezzer kan dakini. Nekkini, pour moi, tout le monde est justiciable. J'ai du respect. Voilà. Voilà. Semḥ-iyi, semḥ-iyi. J'ai du respect, beaucoup de respect i Monsieur Rebrab. Il fait tout pour vraiment investir i tmurt-is, yebɣa ad yexdem, yebɣa ad yuqem. Mais s'il y a une faute quelque part, j'espère, j'espère mačči lbaṭel i tewwi. Parce que wid Rebbi, wid Rebbi yettwali. Ḥader ad as-tiniḍ, lbaṭel yuɛer, ad txedmeḍ yiwen lbaṭel, yuɛer wid Rebbi, lbaṭel, ouais. Wid Rebbi yettwali, ḥader ad as-tiniḍ weḥd-s yella. Donc, netta yebɣa ad yexdem s nniya-ines, ixeddem, yuqem. Tura, s'il y a des erreurs du passé, neɣ kac ḥaǧa i s-id-ufan, dinna, il va se justifier, il y a la justice, ils vont trouver. Bien sûr. Voilà, c'est la justice. Exactement. En fait, c'est la même chose. Ur ttkup ara, ǧǧiɣ-k thedreḍ. Ah, semḥ-iyi. Il y a la justice, elle va statuer en toute indépendance, ad ḥeḍren yimdanen, il y aura des avocats, de grands avocats, ils vont défendre la cause de Monsieur Rebrab, anda dinna ad d-ibin lḥeqq. Umbeɛd dinna melmi d-iban lḥeqq, ya Mass Rebrab ad yali wazal-is kter, lɣaci ar winnat, ya il y a des preuves contre-is, dinna, diɣenni, amek, comment, même ceux qui le soutiennent, ils vont se sentir mal. Tfehmeḍ amek? C'est ça la justice. La justice, il faut la laisser passer, ad twaliḍ anda kul yiwen ad idafeɛ ɣef lḥeqq-is. Akka. Inchallah. D acu, le respect, a priori, akken qqaren akkenni, nekkni, nous avons tout notre respect pour Issaad Rebrab, pour ses bonnes intentions vis-à-vis de la JSK, vis-à-vis de son pays, les projets qu'il veut promouvoir i tmurt, et cetera. Normalement, il doit être encouragé, même s'il y a erreur de sa part sur un dossier quelconque. Normalement, akken qqaren akkenni, c'est la volonté qui yebɣa ad yexdem tamurt-is, c'est des circonstances atténuantes. Voilà. Je suis d'accord avec vous. Ur nettezzi ara kan dagi, a Yasin. Tanemmirt-ik. Tanemmirt. Merci. Aya, bqa ɛla xir. Aya, bslama. Aya, bon courage. Bslama. Voilà, donc, cbad Rebbi, newweḍ-d, tɛedda 9, donc on va arrêter kan dagini. Tanemmirt-nwen, wid i d-yekkan, wid i d-issawlen. On a peut-être poussé un peu aynat. Nekkni ad ɛiwdeɣ ad t-id-iniɣ, nekk personnellement, je suis pour une justice indépendante, anda nul, nul, mais alors nul n'est au-dessus de la loi. Tout le monde kif kif. C'est la République i fi nettqellib. La République i fi nettqellib, ilaq anda tout le monde, il n'y a pas des intouchables, il n'y a pas tout le monde. D acu, akken nessen Mass Rebrab d argaz lɛali, d argaz s wazal-is, ur nebɣi ara ad yili ṭṭlem fell-as. Ma yella ṭṭlem fell-as, ilaq, ur ilaq ara ad yili ṭṭlem fell-as, ilaq s lɛejlan, ladɣa imi il est un peu fatigué, lɛebd meqqren, ilaq lemḥadra-ines, d argaz yesɛan azal meqqren. D acu, la justice, elle doit passer, am netta, am wiyiḍ, am wid akk, am Yizzayriyen, am netta, am nekk, am wayeḍ, am kečč, win d-isellen. C'est ça la justice, anda il y a les charges, il y a la défense, anda ad tdafeɛ ɣef winnat, ɣef tin ara d-yettwaqedmen ar wexxam n ccṛeɛ, anda kul yiwen ad idafeɛ ɣef yiman-is. Ihi, d wakini i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ass-akini, ḥadret kan, ur tettut ara, imi ahat tettuɣ daymen anda ttarraɣ yiwen lkaɣeḍ, ur tettut ara rezzut ɣer le site toutizi.com, anda, voilà, le site-akini, bɣiɣ, dinna i d-nettawi les informations, anda ttilint les petites annonces, toutizi.com, voilà. D waki d site-nneɣ, tzemrem ad d-terzum ɣer dakini, ad d-tawim les informations, les petites informations qui concernent Tizi Ouzou, la ville de Tizi Ouzou. En priorité, nettawi-d ɣef tmurt n Leqbayel diɣenni, toutes sortes d'informations, nettawi-tent-id ar dakini, nesdukul-itent-id, tzemrem ula d kenwi ad tessufɣem les petites annonces daki gratuites, ad ɣ-d-tceyyɛem kan ar kabylie-news@yahoo.fr, kabylie-news attaché @yahoo.fr, ad d-tefkem les annonces-nwen, pensée, mariage, félicitations, anniversaire, ladɣa arrac imecṭaḥ, s les photos, ad d-tceyyɛem le message, la photo, ad tt-id-tuxmem, nekkni ad t-id-nesɛeddi deg site-akini, site n Tizi Uzzu, site toutizi.com, ur tettut ara, rezzut-d ar dakini, aṭas n leḥwayeǧ ara d-tesfaydim, ula d kunwi tzemrem ad tesfaydim iman-nwen, imi ara d-tekkim deg-s, u ad tesmeɣrem site-akini, nekkni aql-aɣ nxeddem-it i lfayda-nwen, anda i d-nettawi ayen nezmer ad t-id-nawi fell-awen, anda ad d-tafem toutes sortes d'informations pratiques, ad truḥem kan les liens, annonce, dihin, le mur de Tizi, il y a le mur de Tizi, je vous le recommande. Imi ara tkecmem ar site-agi, xeẓrut anda yella mur de Tizi Uzzu, anda c'est de petites annonces, les murs dakini n Tizi Uzzu, sdukleɣ-tent-id, anda wa c'est un bûcheron, wa c'est un plâtrier, wa c'est un peintre, yebɣa ad yexdem, ttaǧǧan-d numruwat-nsen, tzemrem dinna ad tafem, ad tessiwlem s tilifun ma teḥwaǧem un plâtrier, un carreleur, teḥwaǧem yiwen yesɣaray des cours supplémentaires, aṭas n leḥwayeǧ ara d-tafem dinna, tafem même des médecins, tafem des petites annonces anda tzemrem ad tfidem iman-nwen, ma teḥwaǧem kra ad tessiwlem ar dinna, anda tzemrem, c'est dans l'intérêt public, wagi le site toutizi.com, c'est pas uniquement de la politique, c'est neɣ la JSK, il y a autre chose diɣen. D wakini kan i bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ ihi, ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, akka ɣef 8 d asawen. Tanemmirt, ar tufat.